Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 12 Zilyet 2026. Nou konmans avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, performans finansyel PUC pour lannen pase i mwens ki lannen 2024. Lazans Lenfrastriktir, SIA, ek Divizyon Risk ek Dezas in resevwar en donasyon tablet avek UNDP atraver Lasin, konman parti en proze pour ogmant preparasyon ek reaksyon dan pei an ka en dezas. Lanbasad Lezip pour Sesel in siport progranm kan nimerik Boys Connect pour bann garson lekol segonder, en linisyativ Lofis Premyer Dam. Touzour dan bilten, distrik Takamaka i ganyan konkour kwiz enterzenerasyon, en kwiz ki'n ganny organize lo nivo distrik pour komemor 50 an laniverser lendepandans Sesel. Nou pas lo bann detay aprezan. Performans finansyel lakonpannyen litilite piblik, PUC, pour lannen pase in desann par anviron 38.8% konpare avek lannen 2024. Sa ti parmi plizyer statistik ki PUC in prezant avek gouvernman, ki sel antite ki annan par dan sa lakonpannyen, pandan son rankont anyel Vandredi. En rankont ki medya pa ti ganny envite pour asiste. Me swivan sa rankont, Sef Egzekitif PUC, Joel Valmont, ansanm avek Minis responsab pour Lenerzi, Marie-May Jeremie, ti donn en entervyou medya lo kwa ki'n ganny diskite dan sa rankont. Lefikasite servis elektrisite dan pei i enn ki Sef Egzekitif PUC in dekrir konman pe kontinyen progrese e ogmante. Kot i konsern son servis pour fourni delo, Msye Valmont in fer resorti ki menm si lakantite lapli ki'n tonbe pandan dezyenm lanmwatye lannen pase pa ti favorab e fors sa lakonpannyen pour met serten restriksyon, PUC in vann bokou plis delo ki lannen 2024. E zisteman, dan son rankont anyel, PUC in prezant gouvernman avek rapor odite lo son performans. Lannen 2025, nou'n fer en profi ki mwen enferyer ki lannen 2024. Savedir, i mwens ki sa ki nou ti fermen avek 2024. Nou'n war nou en bes dan nou profi, dan nou profitabilite. I annan pour fer senpleman avek kou ki'n ogmante dan nou loperasyon e osi investment ki nou pe fer dan lenfrastriktir. So, si ou pou konpar profi 2024 ek 2025, 2025 in fini pli ba ki 2024. 2025 nou'n fini anviron 147 milyon roupi, konpar sa avek 240 dan 2024. Pandan sa rankont, gouvernman ki le sel antite ki annan par finansyel dan PUC, in aksepte pour ki bann travayer sa lakonpannyen i ganny peye en bonous. Sa i baze lo performans finansyel ek loperasyon PUC pour 2025. Dernyen fwa nou ti pey bonous ti lannen pase. E ankor i ti relye avek performans son lannen avan, avek performans 2024. I ti tout an akor avek en nouvo prosedir ki PUC pe swiv, ki mannyer pour pey en bonous. Odit kont, get performans, evalye performans, prezant devan shareholder, e les shareholder pran en desizyon final anver peyman en bonous. E sa ti ganny permet lannen pase. Nou ti ganny sa kominike Septanm, e akoz nou ti deza dan en lanbyans eleksyon, en lanbyans politik ki ti ase sansib, nou ti deside pey li apre eleksyon. E si mon rapel byen, nou ti pey bonous dan Oktob 2025 pour performans 2024. La, avek laprouvasyon gouvernman, e talman kondisyon ki gouvernman pe ranforsi lo PUC, se ki sa bonous i ganny peye avan lafen Out. Savedir nou, nou pe prepar li ki kekfwa nou ava pey li ansanm ek saler Out, baze ki tou evalyasyon performans staff ti'n fini ganny fer lafen lannen 2025. Rankont anyel PUC i enn bann legzizans legal konman en lantrepriz piblik pour prezant gouvernman son rapor finansyel ki'n fini odite. E lo son kote, Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Marie-May Jeremie, in fer resorti ki gouvernman in pran sa desizyon pour donn bann travayer PUC en bonus baze lo son performans pour lannen 2025. Nou pa bezwen get zis sa net profit ki lorganizasyon in fer, me nou get li kolektivman lo sa pozisyon fiskal kot lorganizasyon i ete. I annan bokou lenvestisman ki PUC pe fer atraver son bann proze kapital dan sa dernyen lannen 2025 ki fer ki son marzin ki in kapab tire an term son profi i pli pti gin. Me an zeneral, in still perform ekstrememan byen. E i annan son bann polisi ki in fini met an plas ki etabli kan ki nou war li apropriye pour nou donn bann lanplwaye zot bann benefis, e sa i enkli bonus. E alor ozordi sa i sa rezon ki nou'n dir, be ok, menm si profi in vin pli pti gin ki 2024, i still annan ase lespas fiskal pour zot kapab kouver bonus pour staff sa lannen. E nou'n fer sa avek bokou konsiderasyon e nou war pour dir i en desizyon responsab. PUC in fer sorti bomaten e nou menm nou dan gouvernman nou rekonnet ki PUC i enn sa bann lorganizasyon ki annan 95% Seselwa ladan. Alor i bon ki nou ankouraze ki Seselwa i reste committed e ki zot annan sa bon moral atraver zot louvraz. E alor, vi ki lorganizasyon in perform byen 2025, nou pe still dir ki fodre ki zot ganny zot bonus. Pour 2026, gouvernman i donn son komitman ki pou kontinyen travay ek PUC pour fer sir ki nou pa pe anmenn okenn risk finansyel pour lorganizasyon e son soutenabilite dan lavenir. En proze pour ranforsi preparasyon e reaksyon dan pei kont dezas in antre dan en lot letap apre ki Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, ki pe enplimant sa proze, in fer en donasyon 35 tablet avek Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, ek Lazans Lenfrastriktir, SIA. Sa seremoni ti fer kot lotel Eden Bleu resaman. I ti fer dan prezans Vis Prezidan Sébastien Pillay, Anbasader Lasin ek reprezantan UNDP pour Sesel. Sete Vis Prezidan Larepiblik, Sébastien Pillay, dan son kapasite konman Minis pour Zesyon Risk ek Dezas, ki ti aksepte donasyon 35 tablet avek reprezantan Progranm Devlopman Nasyon Ini pour Sesel, Alka Bacha, ki pe enplimant en proze ki apel Tailored Intelligence for Actionable Early Warning Systems, TIAEWS. Sa donasyon ti fer dan prezans Anbasader Lasin, Lin Nan, lefet ki se Lasin, atraver Lazans Devlopman Korperasyon Enternasyonal Lasin ek Global Development and South-South Cooperation Fund, ki pe finans sa proze. Dan en diskour, Madanm Bacha ti dir ki donasyon sa bann tablet i mark en moman enportan dan langazman ki UNDP pe partaze pour ranforsi preparasyon kont dezas e pour batir en Sesel pli rezilyan atraver inovasyon teknolozi e en partenarya solid. Preparedness is no longer an option, it is an imperative. That is why early warning systems are among the smartest investments a country can make. The tablets we are handing over today are therefore more than devices. They are an investment in preparedness, in institutional capacity, and in reaching the last mile. They are a commitment to ensuring that no community, however remote, is left behind. Madanm Bacha ti donn de trwa sif pour montre akoz preparasyon kont dezas i enportan. With a 24-hour advance warning, disaster-related losses can be reduced by up to 30%. In countries with comprehensive multi-hazard early warning systems, mortality is up to six times lower. And every dollar invested in early warning systems can generate up to $10 in avoided losses. But an early warning only works if it reaches the right people at the right time and in a way they can understand and act upon. Lo son par, Anbasader Lin ti fer resorti ki menm si sa donasyon 35 tablet i paret en zes modere an term lakantite, sa bann lekipman i enn ki pratik, ki pou kontribye pour amelyor lafason lenformasyon i ganny kolekte dan zesyon lenformasyon e kordinasyon atraver plizyer lenstitisyon. Looking ahead, China stands ready to continue working closely with Seychelles and UNDP to deepen our cooperation in climate resilience, disaster risk reduction, sustainable development, and other areas of common interest. Together, we can build stronger capacities, enhance preparedness, and create a safer and more resilient future for all. Kanta Vis Prezidan Pillay, i ti fer resorti ki sa bann tablet i pa pou zis form parti proze TIAEWS, me i pou osi ganny servi pou asiste Lazans Lantrepriz, SIA, dan son travay ki pe fer avek DRDM dan bann zefor pou limit lefe bann dezas, e osi apre ki bann dezas in arive. This initiative is fully aligned with the vision of His Excellency, the President, Dr. Patrick Herminie, to build a resilient, modern, and digitally enabled Seychelles, where innovation, effective governance, and strong partnerships strengthen our nation's capacity to anticipate, prepare, respond, and tackle disasters. Pandan seremoni ti osi annan sinyatir en lakor pou transfer 30 sa bann tablet avek Lazans Lenfrastriktir, SIA, e senk pou DRDM. Sa lakor ti sinyen par Sef Egzekitif SIA, Jitesh Shah, e Sekreter Prensipal pou Zesyon Risk ek Dezas, Daniel Setoop. Sef Egzekitif SIA, Jitesh Shah, i dir sa bann lekipman i pou ed son bann zofisye dan zot travay ler zot al lo teren. I pou improve efficiency kantite. Disaster risk management avek preparedness i kritik, e sa pou ed nou travay dan en fason en kantite pli efisyan, kot nou kapab nou osi nou menm nou donn real time feedback lo bann sitiasyon ki nou pe deal avek. Mon a donn en legzanp senp, nou ganny bann sitiasyon kot nou ganny gro lapli, annan landslide, bann keksoz koumsa. Bann manrmay, zot deplase, zot al lo teren, zot pe fer bann rapor, bezwen tourn dan biro pour zot kapab anvoy sa bann rapor kot command center. Oubyen zot bezwen fer call, line i bloke akoz tou dimoun pe fer call, but la prezan i annan en sistenm kot i annan en app lo sa bann tablet, bann form ki nou ranpli, bann portre ki nou tire, nou upload, bann dimoun ki pe asize dan command center i war konman nou pe fer nou travay lo sit, dimoun pe asize dan biro pe war egzakteman ki pe deroule. So, i bann keksoz koumsa ki pou ed nou en kantite pour nou kapab adres bann sitiasyon en kantite pli vit e dan en fason en kantite pli efisyan. Donasyon sa bann tablet i form parti premye letap dan sa proze TIAEWS ki ti lanse ofisyelman an Zilyet lannen pase. Biro Premyer Dam in anons en nouvo linisyativ avek bi ekip bann zenn garson avek bann konpetans nimerik e savwaviv. Sa progranm, koni konman Boys Connect, pe ganny sipor Lanbasad Lezip isi Sesel, ki'n donn 18 laptop. Anbasader Lezip pour Sesel, Hatem Youssry, ti prezant Premyer Dam Véronique Herminie sa bann laptop kot son biro. Parmi bann envite kot sa levennman ti Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Msye Barry Faure, Minis pour Lazenes ek Spor, Miss Kalsibel. Sa ki nou apel en digital camp, kot nou servi teknolozi pour nou met bann zanfan dan en camp ansanm. So nou annan 60 zanfan apepre, tou garson, senk garson dan tou bann lekol segonder, e nou pe fer sa seleksyon ansanm avek Minister Ledikasyon. So servi teknolozi pour nou kapab, si oule, ed Minister Ledikasyon dan son bann progranm teknolozi, me osi dan son progranm ledikasyonnel, kot nou kapab donn bann zanfan bann keksoz an plis. Atraver Minister Lazenes ek Spor, nou ganny akse avek CJSOI, lakomodasyon laba kot Roche Caiman. E avek zot led, nou osi tou kapab, si oule, servi lasal ki zot annan pour bann zanfan kapab swiv sa bann diferan aktivite. E nou lentansyon pour kit sa bann zanfan ansanm, akoz zot sorti dan diferan lekol, e esey kree en NGO, en youth-led NGO, petet avek bann trustees konman bann adilt, ki pou permet zot aprann bann lezot keksoz, so vin en kontinite, si oule. E Boys Connect i en linisyativ ki mon'n commit letan mon ti al Washington pour swiv sa bann aktivite ki First Lady Melania Trump ti annan atraver teknolozi. E sa i mon linisyativ pour mwan as First Lady sorti Sesel. So i enn ki pou anyel e toulezan nou sipoze annan en group garson ki pou join sa camp. E apre ki sakenn in zwenn, zot sipoze zwenn sa NGO. So sa NGO i sipoze grosi. E ansanm avek sa Board of Trustees, i nou lentansyon pour fer zot aprann bann keksoz parey volontarya, bann travay kominoter. So sa 3 zour camping i zis en konmansman. E si oule, pandan letan ki mon'n dan lofis, ou konnen mwan mon'n toultan involve avek empower bann madanm, empower bann zenn fiy. E sa i premye proze ki mon annan ki tous senpleman garson. Today, we also celebrate a shared vision, empowering the young generations who will shape our collective future. The Egyptian symbolic donation of 18 laptops is far from than hardware. It is about the value and importance of learning and progress. And I want to say to the young men of Boys Connect, embrace the technology into what matters to you and Seychelles. E Anbasader Ezipsyen pour Sesel, Hatem Yousri Hosni, ti rann en vizit kourtwazi Spiker Lasanble Nasyonal, Azarel Ernesta, kot zot ti reafirm sa relasyon solid pandan 50 an ant Sesel ek Lezip. Zot diskisyon ti konsantre lo striktir e loperasyon Lasanble Nasyonal, enkli son konpozisyon, fonksyon e bann sesyon anyel. Zot ti osi eksplor posibilite etabli en group lanmitye parlmanter ant sa de pei e met lanfaz lo lenportans ranforsi lyen ant le de pep. Komisyon lanket dan leksplozyon CCCL pou konmans ekout bann temwen an piblik demen Lendi le 13 Zilyet. Sa komisyon ti'n deza fer serten travay depi ki'n sermante boner sa lannen. Sa bann sesyon pou an direk lo SBC 3 e YouTube apartir 9 er bomaten. That I will faithfully, fully, impartially, and to the Sa trwa manm sa komisyon ti sermante le 31 Mars sa lannen State House, dan prezans Prezidan Patrick Herminie e Vis Prezidan Sebastien Pillay. Chairman sa komisyon i Ziz Nicholas Sharp Ferry, ki en ziz Lakour Dapel avek 33 an leksperyans dan domenn zidisyer. E sa de lezot komisyoner i Guy Roucou e Dora Zatt. Travay sa komisyon ti konmanse le 31 menm pour prepar bann lareg, prosedir e ki mannyer sa komisyon pou travay. En travay ki pou ale pour en peryod 6 mwan. Pandan sa 6 mwan, sa komisyon pou fer lanket lo lakoz sa leksplozyon e osi bann levennman avan sa leksplozyon. Sa komisyon pou osi egzamin larepons bann lotorite e fer rekomandasyon pour anpes bann tel lensidan repete. Sa lensidan kot CCCL ti arive granmaten le 7 Desanm 2023, kot ti annan en gro leksplozyon kot en fasilite stokaz leksplozif. Sa leksplozyon ti fer bokou domaz ek bann lakaz, biznes e lenfrastriktir, pli severman dan rezyon Petit Paris e zone endistriyel Providence. Nou kontinyen nou bilten. Bann manm Couples for Christ, en groupman dan Legliz Katolik, in anbeli lanvironnman serten lakour dimoun aze avek bi siport bann rezidan aze. Sa aktivite i form parti misyon sa groupman pour met Zezi o sant lavi fanmir. Sa lannen, Couples for Christ pe osi selebre son 20 an legzistans. Sa linisyativ i form parti langazman kontinyel sa groupman pour deservi lakominote atraver bann akt saritab ek konpasyon. I annan de landrwa an vil nou pe fer, i annan la kot Union Old People Homes, epi i annan kot Sainte Elisabeth an vil, bann Handmaids of the Lord ki pe fonksyonnen laba. Epi osi tou nou annan Au Cap avek Anse Royale kot Old People Homes, ki bann kids avek bann youth pe fer. Nou bi se pour promot lavi lafanmir, pour anmenn lafanmir pli pros avek Kris. An zeneral, nou annan apepre 250 manm ki form Couples for Christ isi. I annan lo Praslin, Mahé, La Digue osi tou. I plizoumwen pour anmenn nou lakominote pli profon avek bann lezot dimoun ki pa konnen lo nou menm nou, pour nou donn sa led akoz nou lakominote plis lo servis, rann servis e senm lanmour Kris. Mon ti apros isi par madanm ansarz pour regarde ki nou kapab ofer. Ti dir koumsa plis landscaping an deor, bann plant, akoz pour fer zoli zot lanvironnman an zeneral konmsi. E se sa ki nou pe fer ozordi, nou'n anmenn de trwa plant pour nou plante. Se distrik Takamaka ki'n sorti venker dan konpetisyon kwiz enterzenerasyon ki ti fer kot Teat Nasyonal Mont Fleuri dan kad bann aktivite pour komemor 50 an laniverser lendepandans Sesel. Sa konpetisyon ti anmenn ansanm bann lekip sorti dan bann distrik atraver pei, avek bi promouvwar travay lekip e partaz konesans ant bann diferan zenerasyon. Mister Samri City. Yes, your answer is correct. 1 point for Takamaka. Se lekip Takamaka ki ti pe domin sa kwiz enterzenerasyon depi konmansman. Menm si ti napa en gran lekar avek zot oponan prensipal, lekip Les Mamelles, pwen ti evidan ki zot ti antet dan sa konpetisyon. Takamaka ti asiz premye plas avek 27 pwen, devan Les Mamelles lo 20 pwen. Baie Sainte Anne Praslin ti fini trwazyenm. Lekip Takamaka ti konpri Vincent Milius, Greg Mondon, Anisha Louise ek Rohan Albert. Greg Mondon ti osi resevwar pri pour meyer scorer endividyel sa konpetisyon. I pa ti en parkour fasil, akoz nou'n bezwen dan letan lib nou zwenn konman en tim. Pour dir en gran mersi nou DA Takamaka in ed nou, in organiz rankont ansanm pour nou practice, se la ou war ozordi nou'n tonm premye. Eski zot ti pe ekspekte pour gannyen? En pe, wi. Akoz tanzantan nou study en kou ansanm ek kanmarad, nou pas lo bann topik ki ti pou donnen. Lafinal, fransman pour dir, premye konmansman, premye round, dezyenm round, la in bat nou sa sport ankor, ou. Sport nou fer ala, nou ale. Epi nou bann zenn, nou ti konnen nou kapab feel nou bann zenn, like, espesyalman Greg ek Vincent, nou ti, vwala, i ale, nou ale. Tou round ki napa nanryen pour fer ek sport, nou fer sir nou ouver lekar lo zot. Akoz, a vre dir, lo kote sport, nou pa tro, tro katolik. Me selman, avek lagras Bondye, finalman nou'n kapab mentenir sa lekar. E se pour sela ki ozordi ou war ki nou'n sorti viktorye. Sekreter prensipal pour gouvernman lokal ek servis kominoter, Vicky van der Westhuizen, i dir ki sa konpetisyon in fer pour anmenn komite e zenn ek zenerasyon pli aze ansanm dan en lespri laprantisaz ek konpetisyon amikal, osi byen ki selebre 50 an laniverser lendepandans Sesel. An Avril, nou ti'n konmans bann eliminasyon, so i annan en bon pe travay lontan nou pe fer avek tou distrik, sak distrik in partisipe, e sa quiz li menm i apel enterzenerasyon quiz. Enterzenerasyon akoz nou annan diferan laz dan sa lekip kat. Nou'n fer li en linisyativ, souvandfwa nou tann bann zanfan pe pran par dan quiz. Nou'n dir dan lakominote i annan diferan laz dimoun, akoz non ki nou pa merge diferan laz dimoun ansanm, e nou fer li pli enteresan, zot aprann ansanm. E in mars tre byen, mon kapab dir, tou distrik dan Sesel in partisipe. Annefe, sa quiz, vi ki pe selebre 50yenm laniverser nou lendepandans, nou pe pran tou bann levennman, anything can happen from 1976 ziska ozordi. Sa i dan laspe bann general knowledge, lo sports, lo politik, lo lanvironnman, so i kouver antye kwa ki'n arive isi Sesel pandan sa peryod letan 50 an. So bann partisipan in vreman en kantite travay pour zot, me pour nou osi bann organizater, in en bon pe travay akoz nou osi nou'n bezwen fer en kantite resers pour nou kapab prepar bann kestyon from eliminasyon ziskan la. Quiz enterzenerasyon i enn parmi plizyer levennman ki pe ganny fer pandan lannen pour komemor 50 an lendepandans Sesel e promouvwar plis partisipasyon lakominote atraver pei. Parmi sa set group ladans ki ti partisip dan konpetisyon final Seychelles Wave Dance, se ti The Guardians ki ti sorti venker. Sa aktivite ki Danny Faure Foundation ansanm avek Cat Cocos ti organize, i enn ki'n donn bann zenn sa loportinite pour dekouver zot talan e amelyor zot konpetans. Sa aktivite ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal Vandredi swar. Se avek son son The Ocean Is Where We Belong ki santez renonmen Tanya, ki sa bann group ladans ti fer zot premye performans. E apre, zot ti kapab swazir zot dezyenm sanson ki zot ti pou perform lo la. Sak group ti ganny sa loportinite pour demontre de ladans. Avek sa performans eksepsyonnel ki The Guardians ti atrakte manm piblik e osi latansyon bann manm ziri pour sorti venker sa konpetisyon Seychelles Wave Dance. Avek en total 445 pwen, zot ti resevwar en cheque 75 000 roupi e sakenn en meday. Dan dezyenm plas, avek 397 pwen, ti group Dynamite ki ti resevwar en meday ek en cheque 50 000 roupi. E dan trwazyenm pozisyon avek 388 pwen, ti group Heartbeat, ki ti osi resevwar en meday avek en cheque 25 000 roupi. I am part of the nature. Are you part of it too? Always something to feel. Sa aktivite ki Danny Faure Foundation ansanm avek Cat Cocos in organize, in ganny byen apresye par manm piblik. Ti annan set manm ziri ki ti lo sa panel pour ziz performans sa bann konpetiter. The Guardians in dir ki sa traze pa'n fasil, me kwa ki'n fer zot sorti venker. We feel very proud. We appreciate this deeply. This is a big opportunity for us. This is a very big deal. And after how much we've worked to get here, we think we deserve it. But it's very nice to see everyone come together. Dennis Rose, asistan chairman panel ziri, i donn son reaksyon lo bann performans an zeneral e kwa ki'n depas zot lekspektasyon konman bann manm ziri. Nou pa'n ganny tie e nou'n go with that. Nou'n go with the three highest point. And I'm very happy ki'n ariv sa proses in asize, in vin vit, mon kapab dir. And nou pa'n bezwen al dan diskisyon pour nou kapab swazir en winner pour ozordi swar. And bann group in vin avek bann travay vreman o nivo, menm in sirpas mon lekspektasyon, akoz ou konnen, mon deza travay ek serten zot de trwa fwa, me selman mon pa ti ekspekte zot in vin avek sa kreativite, lo tenm zot kostim, lo tenm lanmizik, lo tenm zot kreasyon li menm, bann group zot in vin avek bann travay ekstraordiner, e sa mon felisit tou le set finalis, e se zot ki'n fer sa konpetisyon vin o nivo, e avek zot kreativite. Danny Faure Foundation ansanm avek Cat Cocos pou kontinyen travay pli pros pour ki sa dezyenm edisyon i ava enn ki pou meyer e ki zot ankouraz bann zenn pour partisip plis kot ki konsern ladans ek lar. En madanm tre sanse, Madanm Greta Rosie Didon, in fet son 101yenm laniverser ozordi, le 12 Zilyet. Madanm Didon, ki ankor byen for, ti ne le 12 Zilyet 1925. I en zabitan La Misère, Grand Anse Mahé. Depi byen bomaten, in konmans sa selebrasyon avek en pti lanmes kot lakour, selebre par per laparwas, Per Gabriel. Answit, in resevwar en kado sorti kot Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, parmi plizyer lezot kado. Madanm Didon, en madanm ase for e ranpli avek limour, i dir ki i pa tann byen, me ki labous i ankor bon. Mon aksepte mon laz mon'n gannyen. Mon a donn ou. Mon pa kapab donn ou mon laz. E mon aksepte, mon dir mersi Senyer. Bann zenes mon ti alim en kantite. Pa asize. Kan i santi mon dan kabare, mon pe danse. E nou pou retourn lo en reportaz pli detaye dan en prosen bilten. E sa Vandredi le 10 Zilyet, dimoun pli aze Sesel ki li i pa'n anvi vin devan kamera ti fet son 103 an. Sa i Madanm Esterilia Lemiel ki reste Grand Anse Praslin. Nou swet zot en bon aniverser. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten pour sa Dimans. Bonswar.